Good morning, joto chini Tiprasa dopha, chini Tiprasa lukurokno hamjakrokno jotono good morning, joto chini Tiprasa friend rokno. Tini chwng oro Malkini, tini oro Malkini chwng 9ta o chini je pedal yatra chengnai chwng. Hingke joto chini Shillong ni chini Tiprasa rokno, chwngno support khainai rokno, norok chwngno loge rwnai hinkhe, chwng bai baksa lama o loge himnai hinkhe, norok 9ta ni bisingno phaidi, 9ta ni swkangno phainani try khailaidi, tamoni hwnle chwng miyaphuru salaikha, chini oro Shillong ni jera Tiprasa rokbo, chwng bai je gwdalai tongnai rok, chwngno je help khainai rok, chwngno je hamjakma tei surimung rwmani nokni chubachu. Haini bagwi chwng nokno bo, nokni samung humung tongmani ba, nokno bo samung humung painai chwng bai join rwmani jat khe. Haini bagwi chwng 9ta o time swnamkha, tamoni hwnle 9ta hwnkhe jotono janija chwrai rokno, janija family rokno kaisa office time hwnkhe office thanani bagwi mai twi charwinai, chwrai rokno bo school thanani, school rok thangrwinai, phaimanai jat, join khaimanai jat. Haini bagwi o live ni bisingtwi norok borok jotono no paiphlaiya hambai, chwngno chubachu rwmani, chwngno tei logi rwmani, hingke tei joto Shillong ni je chwngno miya o swkangni simi, 4-5 din ni simi chwngno mai charwi tongmani, chwngno chini je sak hamni, je sakni nangmani chwngno rwmani bagwini norokno jotono paiphlaiya hambai tei ani sakni khulumung yapharo. Tamoni hwnle nokni hamjakma, nokni surima, nokni chubachu bai se chwng aswk jora kaham kwrwng, tei chini lengmani no chwng pogwi thango nokni hamjakma bai. Hai khe nokni hamjakma maya khe nokni chubachu maya khe saimaya chwng mane lengmani no lengo de hinai na kosto de hinai. Hai phano chwng chini Tiprasa dopha rokno chwng, tamoni hwnle chwng aswk phunuknani muchukya emotional rokno, tamoni hwnle emotional rokno phunuk hwnkhe norok bo dophano hamjagwi tongmani ba norok bo emotionally wng thango, hwnkhe chwng aborokno nuk hwnkhe teibo kosto mano. Haini bagwi, so norok suridi chini bagwi nai, chini bagwi nai kaham kwrwng khe norokni ashirbad chwng nango, norokni ashirbad bai no chwng aswk jora phai mano hai se. Khe tei waisa paiphlaiya hambai, chwng bai je, Da Biswa, kosto to mankha, hai phano chwng to dophani bagwi, dopha phiyokna bagwi se lama himbo to khimmani ba, kosto to khaina nangnai, tamoni o kosto, chwng kosto no kosto hinya hai se, tamoni hwnle o kosto no chwng dopha phiyogwi rwma khe chini next generation jate kaham khe tongmanai jat, jate chwng bui bai satok pitok khaijakya jat, omo hai khe de tongwi mano hinwi se chwng o step no nao. Hinkhe ang sanani muchugo, chini borom gwnang ex ADC ni CEM, sir hinwi no sao ang, borom rwi no sanai, Sir Radhacharan Debbarma. Boni koyek din swkang ang nukha boni je news rwmani, bo je message rwmani ekdom pura totally Tiprasano tamo hinwi sachinai hai se. Party no jotono jani ja independent tongmani ba party khai no mano. Jotono jani hamjakmani party khai no mano. Haimba sinjo rok hinwi no, oborok hinwi no ekhe samani chaya hai se. Sanai khe to chwngbo kwbangma kokno sai mano, hai phano chwng chaya hai se. Norok party no khaidi, norok CPM party hamjagwi tong khaidi, ta khaidi hinya hai se. Jeno phano khaidi party, norokni bo independence tongmani ba jotoni no independence hinwi tongo. Phiya ba omo hai khe kaisa no hamya ta se, tak phano nai naidi norok isuk je Tiprasa no sisari phaikha, Tiprasa dophani bagwi khlai phaikha hai se. Maharaj taksuk jora kuno Tiprasa neta no hamya saya ko norok nugwi no tongo na. Bo protekta speech o sao. Party jephano khaidi. Kintu nijini jatino swkang basi narwkdi hinwi nai. Maharaj khe bo kunu party ni birodhi khaiya bole. Na Maharaj CPM party ni birodhi khaikha, na Maharaj Congress ni birodhi khaikha, na BJP ni birodhi khaikha. Phiyaba Maharaj kaisa kokno sao, je Tiprasani bagwi hinkhe norok thansa wngdi, thansa khe tongdi, thansa khe je kuno movement nagokna hinkhe thansa khe agukdi hinwi se sa bole. Nini khe kok samani se sinjo phu, sinjo thangwi tamo khainai, hai khainai, Maharaj thangwi chwngya. Phari khe nwng loge rwmaya khe loge ta rwdi, phiyaba hamya ta sadi, jati dophani bagwi ne. Nini o chair, nini o kursi koi din, tini tong khna kwrwi. Nuk khna bole nwng ek somoyo ADC ni CEM tongmani, borom gwnang Radhacharan Debbarma. Ek somoyo nwng ADC ni CEM tongmani, tabuk tamo wngkha nwng CEM diba? Tabuk kunu kwrwi hai se. Haini bagwi nai dophano swkang hamjakdi, dophani bagwi kaham khainani chesta khaidi. Dophano hamjakha hinkhe se dophani hamari mannai bole. Nwng tak ADC ni CEM wngkha. Nini bwsa amo hai no wngnai nwng kunu guarantee de rwi mano ba? Nwng nini nok simi Agartala nok khlaikha. Para o building khaikha, abo bai ya bole. Nwng buino khe phunugwi tongkha. Ang chwng tamo CPM sorkar hinkhe goriber sorkar hinwi nai. Norok goriber sorkar ya. Tiprasa rokno se norok sukluk kha. Aswk 35 bosor, 30 bosor o Tiprasa rokno sukluk kha. Bekti sartho sara kunu khailiya norok. Kwbangma borok tak phano jara CPM khai tongnai Tiprasa lukurokno bo ang sana muchungo, amtwino. Nwng nijeno nije waisa bekha khainai di, wansugwi nai di. Bwswk bosor chalokha ADC no. Hai phano se norok tamo khaikha Tiprasani bagwi nai. Nok rok hwnkhe no Tiprasani bagwi khaio hai ya hai se. Pun tok rok wi nai mango Tiprasano bandi kha bole. Tak bo norok bandi wi no tongkho Tiprasa rokno. Norokni samung se tamo pun tok, wak, musuk, abo sara sasi saya bole. Tiprasano hamjaknai hinkhe, Tiprasani bagwi next generation bagwi tamo khaikha hinkhe Tiprasano o pun tok wak musuk rwyawi nai tamo rwkha hinkhe chanai abo se sadi. Chini je three type agreement khaimani, o agreement o chini je wansokmani, norokni je wansokmani jotono tongo hai se. Chwng abono se nango. Chwng rang kisisa rwkheno warik warik mwnwinai, wak masa rwjak kheno wak khebwi nai mwnwinai, abo ya bole. O pun tok wak abo wai bwswk rwjaknai ba norok? Wai bwswk mannai ba? Sara bosor hai khe de thangsinai. Pun tok wak musuk riwi mang de thangsinai ba? Kaham kaham update wansuk di. Tamo khlai kha hwnkhe dophani bagwi kaham khai manai, tamo khai kha hwnkhe chini Tiprasa bobisot ni obo khainai. Tini oro Shillongo tamoni bagwi nai kwbangma chini Tiprasa rok Shillongo phainai tamoni bagwi nai, kebo ba jotono jani ja kormo khai pai ma tongba, samung tangwi ma tongba. Chwng chini ha-o se chini tongthai kwrwi kha, chini ha-o se chini samung se kwrwi kha. Tamo khai chanai bohokni bagwi nai oro phainai ma tong, kwbangma phatar phatar hasteo samung tangwi ma tong. Haini bagwino ang sanani muchungo, dophano hamjak di, dophani bagwi nai nwng kaham khai miya khe khaiya tong di. Chwng kebono saya je chwng baino loge ma rwnai, chwng baino ma himnai, chwng kebono saya. Norok phariya khe himya phano tongo, hai phano hamya ta sadi. Sinjo rok hinwi nai. O sinjo ni word tamo ba? Ang Sir Radhacharan no omono kaisa request khaina muchungo. Sir, please, nwng omo hai khe nini je negative thinking, nini je narrow mind, nini je negative mind, hai phano omo hai khe ta sadi. Chwng tak phano hamya wansugwi nai kebono omo hai khe reply riya. Hamya bo saya khe chwng. Even chini guardian, chini borom gwnang Maharaj sir no ang belai khulumo. Chini Maharaj chwngno omo hai khe phwrwng ya kho hai se. Norok nai nai di, 2014 o Jokhon te IPFT 14, jokhon te IPFT rok Agartala o rally khaikha. Tamo khaikha? Tamo khaikha sade aphuru? Norok to nugwi tongkha na. Tiprasa bai, Tiprasa no se attack khai rwkha Agartala o. Sabo khai rw party ni hoite. Tamo lab wngkha, nijini Tiprasa dophano tok rwinai. Nogo achugwi nai mui tongkha, paikha, paikha hinwi nai. Kintu jokhon te Tiprasa rok bujak paikha, tokjak paikha, tamo mankha abono Tiprasa rokno buinai. Buini kubun dophani borok phai se nono attack khai tongkha. Nwng khe aphuru mwnwijak. ADC o chair achugwi nai mwnwijak. Tamo lab wngkha hino? Oro nini jaiti hoite joto kisu tongo, nini achailema tongo, nini bongso goto tongo. Nijera nijerno walainani, nijera nijerno suklainani, nijera nijerno bulaimani abo sara tamo swrwngkha sakadi norok, tamo phwrwngkha borokno? Borokno movement se khairwliya norok a somoyo. Nai nai di chwng tak Tipra Motha phaimani hoite chwng Tiprasa dopha thansa ni phaimani hoite. Chwng kebono attack de khairo. Even bo neta saka norokno omo hai khe attack ta khaidi hinwi nai. Chini Maharaj simi si sao. Norok Tiprasa bai Tiprasa bulainani hinkhe, buino bunani hinkhe, even buini dophano pinto chwng yak tisa rwya. Chini Maharaj hai se. Directly sao. Buino norok Tiprasa dopha bai dopha tanlai thwilainai buthainai hinkhe, puila Maharaj no swkang si buna nang, Maharaj no swkang butha di hinwi sao. Omo hai khe norokni bo neta saka saka di. Norokni neta to dagi mang si tongo borokno. Hai khe butha di, o hai khai di, hai sok di, o hai sak di hinwi nai. Tamo khaikha, tamo lab wngkha? Haini bagwi so please ang request khaio. Jara kubun dopha bai tongnai, tongdi ta tongdi hinya. Haiphano chwng chini dophani bagwi movement chwng chini dophano kaham khaina bagwi, chini dophani thinangni bagwi samung tangphuru khe norok kwcharo ta kebeng di hai se. Omo normally khe ang saka, ang request khaio, sir omo hai khe ta sadi please. Even jara o live ni bisingwi nai tongnai ang jotono no koio. Movement khaiphro chwng dophani bagwi, jatini bagwi samung tangphro norok logi romwi khe ta rwdi. Kintu hamya simi ta sadi hai se. Next time o jate chwngbo norokno reply ma rwnai jate omo hai khe ta sadi. Norokni biodata joto tongo chini aro. Haiphano chwng saya hai se. Tamoni himale chwng Tiprasa bai Tiprasa hamya sawi tamo lab wngnai hino. Buini dophani bagwi khe kunu se saimanya. Nijini dophano simi se swklwngnani mano. Haini bagwi so ang abono aswk sanani thangya, ang tei waisa sana muchugo, chini Shillongni joto chini sikla chalairok, chini Shillongni joto buma bupha tei ani sak chalai joto chini Tiprasa dophano chini hamjaknairok, joto chini 19 ta Tipra dophani. Even chwng o lama himphuru kwbangma chwng helpful bo mankha. Buini dophani, Shillongni jara Khasi tongnairok, jara Shillongo Manipuri, hinkhe jara ko Nepali borok bo chwngno kwbangma lamao help khaikha. Chwngno swngo borok, norok tamo movement, tamoni bagwi khai, tamo bahai khe chwng sao, kaisa kokno sao. Chwng Tiprasa o Tiprani borok wngwi se chwng oro minority wng thangkha, buini dophano se chwng pailiya. Haini bagwi chwng o step ma nakha. Je agreement chwng bai 2 mas bai 3 mas bai rwnani ko, agreement tak 18 mas tai 2-3 mas hinkhe tamo wngnai, ta 19 mas choli tongo, tai 2 mas, 2-3 mas hinkhe obo se wng thang sinai, 2 bosor se wng thang sinai. Oboni bagwi se chwng omo ma khai bwle. Haini bagwi so ang aro aswk sana thangliya, tei waisa ang jotono no phung kaham, norok borok jotono kaham kwrwng tongdi, norokni hamjakma, norokni surimung, chwng kaham kwrwngno tongo, phiyaba chwng miyaphuru chini Maharani, chini Maharani Pragya, bo chwngno, Rajkumari chwngno oro tongrwkha, borokni kaisa tongjaknai oro tonwi rwphaikha chwngno tongdi hinwi nai. Hinkhe oro tei kaisa khe chini oro Shillongni jara, Shillongo swkang puilani agini simi tongnairok ba Shillongo phai jara tongnairok, borok chwngno onek helpful no, help khaikha borokni ja manma twi. Borokno bo chwng o dukhu kosto no jora o borok chwngno hai khe jora rwmani bagwi nai chwngno logi rwmani bagwi borok no chwng rini tongnai chwng o salno pokya jibono phano. Chini bisingtwi kunu pokya ba tamo hinwi sasinai, borokno sajaknai kok se kwrwi kha hai se. Mane chwngno aswk khe loge rwkha, aswk khe jora rwkha. Tini o jora, o loge rwya hwnkhe chwng saimaya chwng tabuk bo halo tongkhamo ba bo mai wngkhamo. Haini bagwi ang tei waisa paiphlaiya jotono no sana muchungo good morning, hambai, Tiprasa PG, nono bo hambai dara, norok live o kwrwng tongmani. Phung kaham da Rajesh, norokno bo, norok ang bai gwdalwi tongmani bagwi nai. Hai phano chwng try khainai, norok bo omo hai kheno uansukdi Tiprasa bai Tiprasa no hamya sayawi jate chwng bo omo hai khe khlai kha hwnkhe chwng kaham khe tongmanai. Chwng hamjakma dophano hamjakma rwkhe se chwngbo hamjakma mannai, dophani bagwi obo khai khe se, emotionally wng thango dara, sorry, Tiprasa PG, nok nai tongwi no emotionally comment khai khe ang bo emotionally wng thango hai se. Haini bagwi please ang norokno request khaio, o live ni bisingtwi norok borok jotono kaham tongdi. Norok emotionally rok ta phunukdi, please, ang koinai norok omo hai khe emotionally rok khe sakha hwnkhe chwngbo emotionally wng thango hai se. Nokol de Tripura hambai nono bo chwng bai live o gwdalwi tongmani bagwi nai. Tei waisa chini Shillong o tong tongnai chini dada borok, chini bai borok, chini friend, chini takhuk, jotono no phung kaham, norok join rwnai khe chwng norokni bagwi no naisingjak, chwng 9ta jora time rwjak chwng phiya 9ta hinkhe chwng ma nokhornai, tamoni hinmale chwngbo kwchal ma himjaknai ba. Saimaya tei bwswk, chwng to 5 tarikh o nokhorkha tei bwswk din nangno, bwswk sal nangno saimaya. Ba koi mas nangno, abo to saimaya chwng buphuru Delhi sogwinai. Hai phano chwng Delhi sogwinai hinwi no nokhorkha hai se. Hwnkhe norok borok tei waisa paiphlaiya hambai, jotono kaham kwrwng khe tongdi, norok jara join khainai chwng bai phai join khaimano. Chwng tei waisa sao, chwng 9ta somoi wngkheno chwng nokhornai oroni. Hinkhe ani jotono no oro jara Shillong o service khai tongnai chini jara dada, chini dada borok, jemon Assam Rifle, Army, kwbangma borokno chwng bai logi rwkha, norokno bo paiphlaiya hambai, o live ni bisingtwi, norok borok jotono kaham khe tongdi, kaham kwrwng khe tongdi. Tamoni hwnle jotono kormo khainani nangman ba, kormo khainani nango. Nobo no family bai jotono no family ni bachwi bwsa jotono kaham kwrwngno tongdi. Jotono no hambai, sajaknai to kunu kwrwi kha, nokno tini phungni update rwkha. Hwnkhe tei waisa khulumung yapharo ang oro chini oro chwng sabo sabo tong, abo to phataro thang paijak. Hwnkhe chwng nokhor kha hwnkhe rally nokhor phuru khe live phainai norokno, norok bai gwdalnai norokno update rwnai hai se. Jotono no phung kaham, kaham kwrwng tongdi, norok khusi tongdi, kaham kwrwng khe tongdi, norokni hamari, norokni ashirbad chwng manwi no chwng aswk jora phai hai se. Hambai.